bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 21 Septanm. Dan bilten tanto, i annan en zonm 71 an ki'n perdi son lavi dan en aksidan trafik ki'n arive yer swar Roche Caiman, e nou vwar lezot gran tit. Lotorite Lapes pe al fer serten travay lo bazar pwason Rivyer Anglez. Minister Ledikasyon i lans en nouvo proze apele Mobile for Good pour sansibiliz etidyan lo ki mannyer pour servi teknolozi tel ki telefonn, laptop, tablet, parmi lezot, dan en fason responsab pour laprantisaz, en proze ki pe fer konzwentman avek Nasyon Ini. LDS i fer son dernyen rally Freedom Square avan eleksyon ki pou fer sa wikenn. Osi, dan nouvel tanto, 50% koray Aldabra in blansi swivan sa katriyenm vag blansisman koray ki lemonn in eksperyanse an 2024 ziska la 2025. Anviron 30 zenn Seselwa in partisip dan Zibile Zenn Katolik ki'n fer Litali mwan pase. Nou vwar bann detay aprezan. En zonm 71 an ki ti pe reste Eden Village in perdi son lavi dan en aksidan ki'n arive yer swar Roche Caiman. En zonm 52 an sorti Copolia in ganny arete ozordi bomaten e en madanm 49 an sorti Beau Vallon ki ti'n ganny arete yer swar pe ganny deteni konman sispe dan sa ka pour lofans okazyonn lanmor en endividi par dray dan en fason danzere ou neglizans. Dapre rapor inisyal ki lapolis in ranmase, sa defen ti pe travers semen an sortan ver direksyon bor lanmer pour al ver lekol Plaisance Segonder, ler i ti ganny tape avek en transpor ki ti pe fer direksyon lavil e i ti kontinyen ale, i pa ti arete. En lot transpor ki ti osi pe fer menm direksyon ver lavil ti mont lo sa defen ki ti pri anba transpor. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti enterveni pour lasistans kot sa defen ti ganny sertifye mor sir plas pli tar par patolozis lapolis. E sa i setyenm aksidan fatal ki arive depi komansman sa lannen. Sa i aksidan trafik ki arive lo semen. Pour amelyor nivo lizyenn kot bazar pwason Rivyer Anglez, Lotorite Lapes i anvizaze fer serten pti travay laba. Sa i enkli met beton dan bann landrwa ki an se moman i annan makadanm. Lotorite Lapes i anvizaze konmans serten pti travay lo bazar pwason Larivyer Anglez pour elev nivo lizyenn e fasilit netwayaz sa bazar. Zofisye ansarz relasyon piblik pour Lotorite Lapes, Tressa Bastienne, i dir ki sa i swiv plan sa lotorite pour touzour kit son bann fasilite lo en bon standar. Letan bazar in konmans fonksyonnen, dimoun konmans aste pwason, peser in konmans vini, nou, nou menm, nou'n idantifye serten defayans ki nou sipoze adrese. E Lotorite Lasante Piblik menm in vin vizite e zot osi zot in point out serten keksoz ki nou pe fer sir nou pe adrese pour benefis bann dimoun ki pe servi sa fasilite, sirtou lo kote lizyenn. Par egzanp, bokou dimoun in kapab vwar pour dir ti annan makadanm par devan bazar. La ki nou pe fer, nou pe bous sa makadanm antye avek beton pour fer sir ki bann delo sal e bann restan pwason pa ganny pri ladan pour evite ki annan loder ouswa atir zannimo. Sa i serten keksoz ki nou kapab fer imedyatman. Me selman par kont, i annan keksoz ki malerezman nou pa pou kapab adrese deswit. Sa i par egzanp, i annan drenaz ki i annan dimoun ki'n vwar ki nou pa'n kapab met li par anba sirfas. Sa letan proze ti pe ganny fer, nou'n konsilte kontrakter, nou'n konsilte enzenyer e nou'n ganny advice ki nou pa pou kapab met li anba, akoz i pou difisil pour kontrole si i annan okenn blokaz ki arive dan sa drenaz. Me selman, nou SFA nou pe fer sir ki nou pran lezot mezir ki pou anpese ki i annan okenn delo sal ki reste la. I bon note ki sa bazar aktyel i enn ki tanporer. An plas pour fer sir ki lavant pwason i kontinyen malgre redevlopman lo bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke anvil. Zot ti pe ganny demande pour sorti dan bazar anvil, akoz ti annan serten travay renovasyon ki ti pe al ganny fer. E letan sa ti arive, nou konman sa lotorite, nou ti pe rod en landrwa ki ti pou kapab pli konvenab, ki ti pou kapab accommodate otan peser, vander pwason sorti laba. E lanmenm la ki nou'n tonm isi English River, sa i malgre ki sa lokasyon ti'n fini ganny marke pour en lot proze. Akoz dele letan ki zot ti pe ganny demande pour sorti, nou'n fer sa plan en pti pe vitman, me selman nou'n fer sir nou'n konsilte lotorite bazar anvil e osi bann peser e vander pwason ki ti pou bouz la, ki zot osi zot in propoz serten amelyorasyon ki nou'n ekoute, e ziska ler zot tou, tou dimoun in satisfe avek plan. Lotorite Lapes i dir ki bann travay netwayaz tou bann fasilite peser i reste touzour en priyorite e ki sa bann travay i ganny fer konzwentman avek bann kominote peser zot menm. SFA, zis parey tou lezot fasilite, nou fer bann deep cleaning, kot isi sa enn fasilite nou fer li en fwa par semenn, kot la tou le semenn nou pase nou pressure wash antye partou pour fer sir ki sa landrwa i prop. E osi SFA nou annan bon lantant avek bann peser e vander pwason ki servi sa landrwa, e zot menm zot in agree ki netwayaz ki pou fer toulezour, se zot ki pou fer, e sa nou osi tou nou advise zot pour fer li byen, pour ki sa bann problenm avek sa drenaz i ganny rezoud osi. Travay lo sa bazar Rivière Anglaise i ekspekte fer pandan bann prosen zour a semenn. Minister Ledikasyon in zwenn ansanm avek Biro Nasyon Ini pour Sesel ek Moris, ki baze Moris, pour lans en nouvo proze apele Mobile for Goods. Lansman ofisyel ti fer pli boner sa semenn kot lekol La Digue, kot zot in fer de sesyon avek bann etidyan S4. Bi sa sesyon se pour sansibiliz bann etidyan lo ki mannyer pour servi teknolozi tel ki telefonn, laptop, tablet, parmi lezot, dan en fason responsab pour laprantisaz e osi konesans lo ki mannyer zot kapab protez zot letan zot pe servi sa bann teknolozi lo internet. I pa zis an Sesel kot teknolozi i form parti lavi toulezour, sirtou parmi bann zenn. Minister Ledikasyon in vwar nesesite pour fer bann sesyon avek zot pour sansibiliz zot pour servi teknolozi de fason responsab. Minis Ledikasyon in lans en nouvo proze apele Mobile for Goods kot lekol La Digue avek en group etidyan sorti dan laklas S4. La bann etidyan ti ganny plis lenformasyon lo bann aparey Britannica ki zot kapab servi pour fer laprantisaz vin pli fasil pour zot. Zot in osi aprann mannyer pour servi coding and programming ki zot kapab servi pour kree bann sit web e menm pour kree zot prop zwe. Sa sesyon in donn bann etidyan plis konesans lo ki mannyer zot kapab protez zot lekor kont bann danze ki annan lo internet e fer laklas vin pli enteraktiv. I positive 10, then left i negative 10. Taula, yes. Zofisye senior kot Minister Ledikasyon, Emma Kado, i koz lo lobzektif sa sesyon ki zot in fer avek bann etidyan. So, lobzektif i pour empower zanfan e donn zot en pe skills lo ki mannyer nou pou servi teknolozi dan en fason responsab e dan en fason sen e sof. Alor, nou bezwen fer sir ki zanfan i annan skills, i annan konesans osi lo ki mannyer nou servi li byen. Ki mannyer osi nou kapab servi li pour laprantisaz osi. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti osi prezan, kot la i ti pe osi partaz son konesans lo teknolozi avek sa bann etidyan. Annefe, nou fek lans nou progranm Smart Classroom kot lekol Praslin, nou ti fer sa de semenn pase. Nou pa kapab lo en kote pe lans Smart Classroom, pe dir ek manrmay nou bezwen anliny zot avek devlopman teknolozi, e an menm tan nou pe dir zot koumsa nou pe ban mobile phone, nou pe ban tablet dan lekol. Pour mwan sa pa konekte. Donk nou dir, be oke, annou pran sa responsabilite prezan pour nou konmans sansibiliz bann zanfan lo bann bon fason ki zot kapab servi zot bann devices pour fer ki san okenn lafreyer nou kapab dir ek bann zanfan, wi, zot kapab vin avek zot mobile phone kot lekol. Wi, zot kapab anmenn zot tablet. Nou pa pe al dir demen bomaten nou pou konmans anmenn mobile dan lekol. Pa sa ki nou pe dir. I pou en tranzisyon. Depi 2022, Biro Kordinater Nasyon Ini ki baze Moris pe siport Minister Ledikasyon avek son bann aktivite tel ki sa enn proze. This Mobile for Good workshop that we've organized here in La Digue is really to harness the creativity and the potential of the digital ecosystem And when we're talking about mobile, we're not talking about only telephones. There's a lot of other mobile applications that the children like, so, right? We want to make sure that they understand these digital and mobile tools can be as good or as responsible and effective as the way they use them, right? So that's why they need to understand that there's a lot of opportunities using mobile ecosystem. At the same time, they need to understand the risks. Use these tools responsibly so that you can make an impact in your society, improve your own knowledge and skills, use it to help your schooling. Nou'n aprann lo sa site Scratch. Sa i montre ou ki ou kapab create okenn game lo ou menm, however you want. E osi i devlop ou creativity dan diferan fason. Premye fwa ki mon fer en nouvo keksoz ki apel Scratch, e nou konnen kalite coding, e nou konn bann dezavantaz ek lavantaz teknolozi lo ChatGPT, YouTube. Apre nou konnen en pe lekel bann teknolozi, bann social media ki nou plis. E osi la nou pe aprann ki mannyer pour servi teknolozi plis dan ledikasyon. Nou'n aprann lo coding and programming, ki mon pa'n zanmen fer dan mon lavi, premye fwa. E ti gou, en pe senp, en pe difisil osi tou. Nou'n al aprann lo bann zafer Wikipedia, ChatGPT ki mon kapab servi dan ledikasyon. Lekol La Digue ki premye lekol ki'n benefisye avek sa sesyon. I osi dan plan Minister Ledikasyon pour anmenn menm proze dan tou lezot lekol. Bann siporter Linyon Demokratik Seselwa in desann an gran nonm pour dernyen rali pandan letan kanpanny eleksyon, eleksyon ki pou fer sa wikenn ki pe vini. Pandan son diskour, kandida prezidansyel pour parti LDS, Wavel Ramkalawan, in demann avek son bann siporter pour redonn LDS en mazorite dan Lasanble Nasyonal. E sa i dir ava annan en kontinite dan zot progranm pour pei. Mon bezwen en lekip, e sa lekip nou pou trouv li dan Lasanble Nasyonal. Alor, letan zot vot pour mwan, mon pe demann zot, pa zis donn mwan en kannot, donn mwan osi zaviron pour mon kapab al pli devan. E zaviron pour nou kapab al pli devan, se sa bann dimoun ki la. Se sa bann dimoun ki'n vin devan pour debout konman kandida. Mon bezwen en Lasanble ki for. Mon bezwen en Lasanble ki kapab diskite. Mon bezwen en Lasanble ki pou aprouv bidze letan i ler pour aprouve. Akoz tou sa ki mon'n dir zot la, fodre i pas atraver Lasanble Nasyonal, atraver bidze. Mon bezwen en Lasanble Nasyonal ki pou donn nou pei bon lalwa. Mon bezwen en Lasanble Nasyonal ki pou demann gouvernman kestyon letan in ariv ler pour demande. Mon bezwen en Lasanble Nasyonal ki pou kapab pas bann mosyon ki zot, zot demann sa bann manm pour demande. Ozordi i Lazournen Enternasyonal Lape. Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, pe demann tou dimoun, an partikilye tou kandida ki pe debout dan sa eleksyon ki pe vini, pour mentenir tolerans, respe e promouvwar en prosesis eleksyon dan lape. Mesaz i azoute ki dan en lemonn kot i annan lager, konfli, inegalite ek prezidis, komemorasyon sa lazournen i fer bann endividi rapel zot responsabilite pour promouvwar solidarite, tolerans e batir lape dirab pour tou dimoun. Bann zanfan ki form parti group Caritas Anse Aux Pins in ganny teknolozi modern pour zot lir, fer resers e etidye. Sa group in ganny senk tablet avek lakonpannyen Noblecon. Group Caritas i en lorganizasyon saritab ki ede volonterman dan diferan fason e sa group i prezan dan plizyer distrik atraver pei. Vis Chairman group Caritas Anse Aux Pins, Georges Bibi, i koz lo linisyativ par deryer sa donasyon. Sa donasyon i spesifikman pour servi bann zanfan. Parski i annan en progranm ki anliny, ki bann zanfan i servi pour zot lir. I apel myON. E normalman, sak zanfan zot annan zot prop password. E pa tou zanfan ki petet zot annan en tablet, ouswa zot annan en laptop. Alor, mazorite zanfan Praslin zot servi zot telefonn. Me nou, nou demann sponsorship sa bann tablet pour fasilit bann zanfan ler zot vini. Nou isi, nou annan sa group ki apel Caritas Anse aux Pins. E son louvraz se servi, ed bann dimoun ki dan bezwen. Par egzanp, nou ed dimoun pour lazistis, nou ed dimoun ki dan bezwen, ki dan lapovrete. La Caritas i al pli devan ki zis donn lenz. Nou'n fer sa sant, par egzanp, ki la, nou apel li Youth and Enrichment Center. Sa pour nou kapab ed bann zenn pour zot, si ou le, epanouir dan sosyete, bann ki ganny difikilte avek zot homework, bann ki vin aprann ki mannyer pour zwe en game, par egzanp, nou kapab fer game chess, zot kapab vini, vin aprann kwi manze, fer gato, zot aprann fer bann lezot aktivite. Zot ti'n apros nou si nou boul konn i kapab ed zot fer en pti donasyon, vi ki dan nou zenerasyon nou pe move towards teknolozi. E i enportan ki nou lazenes i form parti nou lemonn e ki zot abitye avek nou teknolozi e zot a ed zot osi pour ganny en platform servi pour ledikasyon. Lakademi Tourizm in organiz en konkour diskour an Franse avek son bann etidyan pour ankouraz zot kominik dan sa langaz. Sa konkour diskour in fer an kolaborasyon avek Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, Departman Tourizm e lezot partener. Final sa konkour ti fer dan prezans Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, e nouvo anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino. Dan final konpetisyon sa konkour diskour, ti annan senk partisipan. Sak finalis ti'n swazir en tenm lye avek domenn touristik pour koz lo la dan en kourt letan. Vokabiler, prononsyasyon, prezantasyon e relevans sa topik i parmi bann kriter ki ti pe ganny servi pour ziz sa konkour diskour. Marie Souamanjari ti koz lo lenportans tradisyon ek bann gou kreatif dan lakwizin ki fer nou lidantite kiltirel. Aux Seychelles, par exemple, la mer influence fortement notre alimentation. Le poisson, le cari de pieuvre ou le ladob, ces desserts à base de bananes et de patates douces et de lait de coco, montrant l'âme de notre culture créole. Lo son kote, Victoria Verlac in fer resorti ki spa i plis ki en senp tretman, me i osi bon pour nou byennet. Le spa ne devrait pas être réservé uniquement au luxe, car ses bienfaits touchent la santé physique et mentale. Tout le monde, riche ou non, a besoin de réduire le stress. Vicky Belize, li, ti eksplik son determinasyon konman en manman pour pourswiv son letid dan en sant profesyonnel. Trouver un équilibre entre ces différents rôles nécessite une excellente organisation et beaucoup de discipline. Il faut savoir des priorités et accepter de reporter certaines tâches pour se concentrer sur l'essentiel. Bann realite kasyet ki form parti sekter tourizm ki piblik pankor apersevwar i topik ki Aina Maria ti aborde. Les visiteurs voient le sable blanc, l'eau turquoise, les hôtels luxueux, mais ignorent parfois la vie locale quotidienne qui vit autour, comme les petits pêcheurs, les marchés authentiques. Le vrai tourisme, c'est plus profond que cela. C'est une expérience qui se construit dans la rencontre avec l'histoire et la culture d'un lieu. E finalman, Kwesha Miyavasoa ti koz lo lakwizin konman en mirwar transmisyon nou kiltir e lavi sosyal. Ce phénomène englobe non seulement le partage de recettes, mais aussi les techniques de préparation, les ingrédients spécifiques, les rituels autour de repas et les histoires familiales qui les accompagnent. Apre ki sak partisipan ti'n koz lo zot tenm, ziri ti demann sa bann partisipan kestyon. Sete Aina Maria ki ti ganyan sa konpetisyon. Depi ler mon ti dan primer ek segonder, mon ti toultan partisip dan bann public speaking Franse. E mon krwar mon'n abitye en pe. E mwan osi mon koz, mon get fim Franse, mon get cartoon Franse, so sa ki'n ed mwan en pe. Sa konkour diskour i avek bi pour promouvwar lalang franse e osi tourizm parmi bann etidyan Lakademi Tourizm alokazyon Lazournen Mondyal Tourizm ki tonm le 27 Septanm. Nou, nou anvi ki etidyan i realize ki menm si petet ou pe antre dan lakwizin, ou pe fer restorasyon, ouswa ou pou fer lasanm, i pa annan lenportans lo sa bout. I plito annan lenportans ki ou annan sa abilite pour ou kominik avek kliyan. Kot menm si ou pe fer lakwizin, ou bezwen sorti pour enterakte avek ou kliyan, petet pour ou demann kliyan, ki ou ti a kontan manze ozordi, ki ou ti a kontan mon fer diferaman pour ou, menm parey avek si ou pe fer lasanm, i annan letan ki ou pou bezwen kliyan, i annan letan ki kliyan petet pou anvi serten dekor spesifik ki ti a kontan ou vin diskite avek li. Departman Tourizm e Lakademi Tourizm i ekspekte fer plis aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Tourizm, e sa i osi enkli onor bann dimoun ki'n devoue dan lendistri tourizm. 50 poursan bann koray Aldabra in blansi, swivan katriyenm vag blansisman koray ki'n rekorde dan lemonn an 2024 ziska la 2025. I menm kantite ki ti blansi an 2017, pandan trwazyenm pli gran blansisman koray mondyal, kot lanmwatye son resif ti blansi, me dan sa lanmwatye pros 80 poursan ti mor. Sa fwa si, tanperatir sirfas lanmer in pli o ki'n deza ganny rekorde, me mwens koray ki'n blansi. Pros 70 poursan resif koray dan lemonn ti ganny afekte an 2014 ziska 2017 akoz tanperatir sirfas lanmer ti ogmante e sa lasaler ti persiste ziska ki bann koray ti konmans blansi. Sa ti trwazyenm pli gran blansisman koray dan lemonn. Lenpak ki sa ti annan lo Aldabra e ki lanmwatye son resif ti blansi, e dan sa lanmwatye, pros 90 poursan ti mor. Me an 2023, preski tou koray andan dan lagon ti'n retourn parey avan, tandis ki bann an deor lagon, zot, zot ti ankor pe rekipere. Malerezman, sa bann koray pa'n ganny letan pour retourn parey avan, akoz lemonn in fer fas avek en katriyenm blansisman koray sa menm lannen, avek en tanperatir pli o ki sa enn avan. Preski 85 poursan koray dan lemonn in ganny raporte blansi. Aldabra, 50 poursan son resif in ganny afekte. We started to see the first signs of bleaching at the end of 2023, so in December 2023, and then going into 2024, we started more and more corals seeing bleached. And then at the end of last year, we did surveys again, and we saw that around 50% of Aldabra's corals died from that bleaching event. In 2016, 50% of corals died from 6-degree heating weeks, but in 2024, 50% of corals died from 14-degree heating weeks. So even though heat stress was higher in 2024, about the same amount of corals have died, which can give us some kind of hope. Premye pli gran blansisman koray ki'n rekorde ti an 1998. Dezyenm ti vin 12 an apre, an 2010. Sa enn trwazyenm in konmans zis 4 an apre, an 2014, e dire pour en peryod 3 an. La, sa katriyenm pli gran levennman blansisman koray in vin pros 6 an pli tar, an 2023. In kontinyen persiste ziska 2025 avek en tanperatir sirfas lanmer pli o ki'n deza rekorde. E ler koray i ganny afekte, sa i vedir sours manze pour bann pwason resif i osi ganny afekte. Have you observed any changes in the behavioral pattern of the fish? We haven't observed that, but fish communities are a lot harder to study. Generally, there is obviously a delay between their habitat being degraded and then the response of the fish community. So we do not have any information on that. We do collect data on the fish abundance and diversity and biomass as well, and we do know generally Aldabra's reefs are quite healthy, but we don't collect data on fish behavior because that exceeds of what we are actually able to do. Konpare avek Aldabra, Nature Seychelles i annan en proze pour replant bann koray. I pe fer sa dan Park Marin Cousin depi sa dezyenm blansisman koray an 2010. Malerezman, sa bann koray pa pe fer byen. Nou'n plant apepre en 50 000 koray dan dernyen 15 an. En kantite sa bann koray i kontinyelman ganny sa blansisaz. I annan en pe i recover akoz sa bann koray ki nou'n swazir pour vin rezilyan. i annan en pe in mor. Ki'n arive, se ki dan sa bann gran levennman global, se ki tanperatir delo i reste so pour en bon pe letan. E nou war gradyelman kanmenm sa ki nou apel super corals, sa bann corals ki, sa bann koray ki nou krwar i rezilyan, ki nou'n kolekte e nou'n grandi, zot osi zot in bleach. Fondasyon Zil Sesel osi pe fer en resers ansanm avek bann reserser avek Liniversite Oxford pour konnen ki kalite koray ki pli rezilyan ler tanperatir lanmer i monte e reste so pour en peryod prolonze. Me pa tou bann resif koray Sesel ki'n ganny afekte parey. Bann koray dan resif Curieuse pa'n tarde pour rekipere. Nou pa'n ganny bokou lanmor lo kote nou bann koray, en 5%, pa plis ki sa. E mazorite in recover, koray ki nou'n plante e koray osi ki dan nou nursery. Akoz ou krwar sa i leka lo kote Curieuse? Pour dir ou laverite, mon pa 100% asire, me selman i kapab en fason ki montre ou ki kekfwa koray Curieuse i pli rezilyan ki bann lezot landrwa, konpare avek Aldabra e Cousin, akoz nou'n ganny blansisman lannen pase, 2024, koray in recover, nou'n ganny ankor blansisman 2025 an Me, e koray osi in recover. Byento bann koray ki Nature Seychelles pe fer pouse dan bann tank Amitié ki apel Assisted Recovery of Corals pou ganny plante. Lefet ki zot dan sa bann tank, zot ganny proteze kont bann vag lasaler ziska ki zot vin ase for. E en lot devlopman se ki Nature Seychelles pou konmans en nouvo proze restorasyon koray an servan en nouvo teknolozi. Nou pou konmans fer li marse dan Novanm, Desanm, kot nou konnen i annan en kantite spawning koray dan delo sale, e nou pou anmas sa bann dizef koray, sa bann pti polyps, breed koray dan sa laboratwar lo later, pour nou kapab ganny sa varyasyon zenetik. Nou pa pou kapab konbat sanzman klima. Se akoz sa se problenm dan lemonn. Me selman, nou pe sey fer sa bann restorasyon pour nou kapab gard at least en pe koray dan bann resif natirel, ziska ler lemonn i deside pour redwir bann greenhouse gas, pour nou kapab redwir tanperatir lemonn. Si blansisman koray i kontinyen arive, e pli souvan, zot pou kontinyen retresi. Sa pou fer ki i pou napa sa menm kantite varyete koray dan en landrwa, e riske annan en rediksyon dan lakantite pwason resif. Lapolis pe demann okenn manm fanmir en Msye Wilby Denise, aze 64 an, sorti Quincy Vilaz, pour pran kontak imedyatman avek seksyon CID santral lo 4 28 80 55 ou sant komann lapolis lo 4 28 80 00. E nou aprezan retourn lo sa reportaz nasyonal. Anviron 30 zenn Seselwa in partisip dan Zibile Zenn Katolik ki'n fer Itali mwan pase. Zot sorti dan de diferan group dan dyosez ki Chemin Néocatéchuménat ek Jeunesse Ouvrière Chrétienne oubyen bann zenn zouvriye kretyen ki baze Katedral Immaculée Conception. E laba Litali, zot in kapab partisip dan lanmes selebre par Lepap Léon XIV, e plizyer zot in osi ganny lokazyon rankontre Lepap. Laplipar sa bann zenn e zot bann akonpanyater i dir ki sa i en leksperyans ki'n transform zot lafwa. Zibile Zenn i en levennman ki fer tou le 25 an oubyen lannen sent dan Legliz Katolik. Dernyen ti lannen 2000 an Rom ki ti koensid avek GMG. Sete dan parwas Sen Zozef Anse Royale, en dimans apremidi, ki nou ti rankontre serten manm sa group zenn Chemin Néocatéchuménat ek zot bann akonpanyater ki ti'n al partisip dan Zibile Zenn avek Lepap Itali. An tou, ti annan 22 zenn Seselwa aze ant 15 a 35 an ki ti form parti sa group. Zot ti zwenn ansanm avek senk zenn Renyonnen ek zot akonpanyater sorti dan menm mouvman pour form en sel delegasyon. Dan sa sesyon Anse Royale, zot ti pe fer en kontrandi lo zot vwayaz. Sa group ti fer en pelerinaz de semenn ant le 23 Zilyet ek le 7 Out, ki'n anmenn zot Lafrans, Laswis e finalman Itali, kot zot in vizit plizyer landrwa sakre pour Legliz Katolik. Joachim Fred e Christian Lepère, de kouzen ki aze 16 an e ki dan laklas S5 Anse Royale e Anse Boileau, ti form parti sa delegasyon. Zot ti ganny loportinite pour zwenn lepep Léon XIV tre pre. Mon ti pe refize, refize pour mwan ale. Epi dernyen kou, zis mon deside pour mwan ale. Pour mwan, mon ti war li en bon leksperyans. Sirtou ler nou ti al anler kot lepap, zis zenn Sesel in ganny swazir pour nou al devan kot lepap. Mon santi mon swaye, vreman emosyonnel. I demann mwan koumsa, "Where you from?" Mon dir nou sorti Sesel. Epi i fer konversasyon, i dir nou koumsa, "I want to come to Seychelles." Sa nou dir li, ok, nou envit li pour vin Sesel letan i anvi. And sa letan la, mon pa konnen, i donn en ponyennmen. And mon kapab dir mon ti gele. Akoz mon ti santi konmsi sa Lespri Sen, mon kapab dir. Mon pe ankouraz bann zenn, si zot ganny en loportinite koumsa, pa refize akoz i en bon leksperyans. Fer mon agrandi mon lafwa anver Bondye. Agnès Vidot, 17 an, li i en etidyan STA, Lakademi Tourizm. I ti en pe fer per akoz premye fwa ou pe al dan en nouvo pei. E so ti zoli konmsi, sirtou dan bann legliz, dan bann batiman. Apre, letan ti al anler kot lepap. Apre, ti annan letan ti al kot Kiko. Lekel Kiko? Fondater Semen Neokatekimena. I annan parol konmsi ti pour mwan menm, konmsi in soulaz mon leker. I dir koumsa, "Don't be the center of your life, let Jesus be." Toultan nou krwar nou kapab fer keksoz lo nou menm. Me selman toultan letan ou war Bondye fer, i dan nou lanmen, keksoz i vin pli easy konmsi. Sa bann zenn in ganny bokou preparasyon avan sa vwayaz. Sa in al pandan en an. Enteresan dan sa group ti en zenn koup, Jean-Pascal Charlette, 24 an, e Mabel Charlette, 23 an. Zot in konn kanmarad pandan 6 an e zot ti'n fiyanse pandan en an avan sa deplasman. Zot ti deside pour al sa pelerinaz ansanm avan zot maryaz ki ti le 16 Out, en semenn apre zot retour. Zot toulede zot ti ganny swazir pour zwenn lepap lo podyonm. Jean-Pascal ti'n deza partisip dan pelerinaz avek son paran kan i ti ankor zanfan, tandis ki pour Mabel sa ti en nouvo leksperyans. In en laglwar pour mwan, en lagras ki mon'n rankontre li, e sa pelerinaz menm in en benediksyon, mon kapab dir, pour letan nou tournen pour nou maryaz. Lesemen li menm li toultan donn bann zenn sa sans pour ganny fer bann aktivite, pour antretan pour nou kapab agrandi nou lafwa e reviv nou batenm e tou sa. Mon pa kapab eksplike ziska prezan, me selman i ti en moman en pe for pour mwan. Ladomous, en Mardi apremidi, Per Aubrey Ponroy i zwenn dezyenm group zenn, group Zenn Zouvriye Kretyen Katedral, ki konpri en trantenn manm e ki'n egziste plis ki 30 an. Sis manmzel ek zot bann akonpanyater ti osi dan Zibile Zenn Itali. Zot, zot sorti dan lemonn travay kot zot esey viv zot lafwa. Plizyer parmi zot ti'n deza partisip dan bann pelerinaz Lazournen Mondyal Lazenes oubyen JMJ, osi avek lepap dan lepase. Dan sa sesyon, zot ti osi evalye zot sezour Itali, kot zot in reste pandan 3 semenn, vizit bann landrwa parey Rome, Assise ek Padua, e anfen Tor Vergata, kot zot ti partisip dan sa gran lanmes avek lepap. E letan mon vini, mon santi mon kapab enspir lezot, koz avek lezot lo kote legliz, bann keksoz spirityel. Par egzanp, nou'n aprann bokou lo bann lavi bann sen, bann sen ki'n martir, lo kote bann legliz, zot listwar, e bokou bann keksoz lorizin legliz, sirtou legliz katolik. Sirtou parey pour premye Laport Sent, Bazilik Sen Pierre, kot nou'n fer sa parkour, sa pelerinaz. Mon pa kapab eksprimen, me selman i annan keksoz ki profon pour mwan. E mon ti pe look forward pour mon pas atraver sa dezyenm laport, trwazyenm e katriyenm Laport Sent. 2 an pase, nou'n rankontre Lepap François, malgre in kit nou, nou'n pou rankontre Lepap Léon, in osi en lazwa. Zis ler nou regard ver lesyel, nou war en larkansyel. Konmsi sa pour mwan ti en lagras, i en siny lesperans ki Senyer vreman i la avek nou. Sete Per Aubrey menm ek Per Emmanuel Boniface ki ti responsab sa enn group. Zot bi ti pour fer en leksperyans lafwa an deor Sesel, kot zot kapab rankontre lezot zenn e vwar ki lafwa i vivan e ki lafwa i en demars ki mon pe viv, pa zis mwan tousel dan mon kwen, me avek en legliz ki iniversel, legliz katolik. Group antye in ganny en serten renouvelman, zot in annan en serten konversyon, kot zot ti pe viv en serten fason, e apre sa levennman zot in vwar ki zot lafwa nepli kapab ganny viv parey. E pour mwan ti en kado ki mon'n gannyen, akoz mon fek ganny ordonnen pret, e mon pe vwar ki mon pe ganny sa sans pour mon al viv sa leksperyans an deor, al rankontre Lepap, e menm ganny lasans pour selebre lanmes avek Lepap dan lespas menm pa en mwan mon lordinasyon. Donk sa ti en gran kado ki mon'n kapab viv. Ti annan apeprè plis ki 1000 nou, 1000 pret dan en gran laplenn kot nou pe resevwar bann dimoun pour konfese. E ler ou vwar sa 1 milyon zenn ki pe debarke, ki swaf pour rankontre Senyer, be fer mon poz mon lekor en kestyon, be mwan personnelman, ki mon pe fer pour permet lezot zenn zisteman pour rankontre Senyer dan legliz, dan lafwa? E menm letan, en trwazyenm group zenn Katolik, sa fwa si anba direksyon Per Christian Toulon, zot ti partisip dan en pelerinaz desperans oubyen en Zibile de Zil ki ti fer Moris. Prosen gran rankont enternasyonal pour zenn IGMG ki pou fer Sid Kore dan 2 zan. E se la osi ki nou bilten pour tanto i terminen. Mon dir ou bonswar e pas en bon wikenn.